Ici, la barre est à plus de 8 mètres. 412 exactement. C'est en débouchant sur la terrasse du centre des affaires, le quadrilatère venteux du promenoir, que tu poses le mieux le problème de la ville. Un rapide coup d'œil circulaire suffit à te convaincre de la difficulté d'en rendre compte. Impression confirmée ensuite quand, arpentant rues et avenues, tu songes que ce n'est pas demain la veille que... etc. Vu que ça fourmille, vu ce que ça trimballe, vu ce que ça pulse, vu que c'est géant, changeant, vu que ça bouge tout le temps sans que la configuration de la ville n'en soit affectée. Pied du mur. L'énigme gigantesque, et tout autant évidente, frise devant toi dans le jour déclinant. Ça se pose là, cruellement, vulgairement, dans cette compacité effarante, cette diversité, cette densité, hier encore inconcevable. Tout d'un bloc s'étend l'agglomération pullulante et bruissante de New York. Des kilomètres carrés de buildings triomphants, de pâtés, d'immeubles résidentiels ou miteux, de monuments, de musées, de centres administratifs et de sièges sociaux. Cette multitude donne le tournis à celui qui s'essaie à la saisir. Résultat en dedans, partiel, insatisfaisant. Retourner la difficulté. Repartir du simple, toujours. Trouver un point de départ. Inventer une phrase, une fresque, un fragment. Puis, les répéter sans cesse. Quelque chose de monumental, de solide. Pensum. Une barque, dont la poupe s'estompe dans le lointain. Le haut de l'île, embrumé. Quelque chose d'élevé, de campé sur sa grille, sa disposition géographique, son étymologie. Un hérissement tout à la fois ordonné et irrégulier de figures érigées, multiples, construites, qui résistent à la généralisation, à la globalisation d'un énoncé, d'une définition. L'île de Manhattan, pensée comme un ensemble cohérent et compact de lignes. Rue. D'arêtes. D'immeubles. De points. Fenêtres. Comme une somme insensée de quadrilatères et de rectangles alignés sur leurs axes immuables. Avenues. Comme un quadrillage. Parallèles et perpendiculaires. Pointilleux, pointillistes. Je cherche encore, dans la remontée flagrante des gratte-ciels du centre, dans l'entremêlement de couleurs blêmes, dans l'éclipse de l'immense parc dissimulé par ces mêmes édifices, dans la réédition des toits plats, plateaux crevassés des blocs, dans la saturation excessive de l'espace, repartir du simple. La simple répétition des formes, des chiffres, des dimensions, les lois qui en régissent l'essor, développement planifié ou non, plan de départ ou pas. Au commencement était île, marécage, bourbier, l'ancrage de la situation. Repartir de là, élément constitutif, matière, ou revenir aux surfaces, à la surface des choses, à nous, dressés parmi elles.